Bueno, vamos a hablar un poquito de todo lo que estuvimos viendo, de todo lo que estuvimos practicando a lo largo de estas semanas con la teoría, la práctica, para darle un poquito más de forma, para darle un poquito más de estructura. Para los que son nuevos, les viene bien de todas maneras porque van a tener una idea un poquito más global, más integrativa de lo que se trabaja en el curso. Vamos a repasar un poquito la teoría, ¿sí? Vamos a hablar de qué es el bruxismo. El bruxismo es una condición en la cual los músculos masticatorios se mantienen en un estado de tensión constante, ¿sí? Hay un tono más elevado, hay una, mal dicho, contractura, sí, pero justamente es un tono más elevado en la tensión de esos músculos, ¿sí? Sostenida en el tiempo, que puede ser alternada, a veces de día, a veces de noche o en ambos casos. ¿Qué tipos de bruxismo hay? Tenemos básicamente tres tipos. El primer tipo es en el cual tenemos la tensión en los músculos, pero los dientes no se tocan, ¿sí? Es un estado de tensión, suele darse mucho más de día, ¿sí? Cuando uno está en una situación estresante, trabajando, estudiando, etc. Y hay un estado de tensión sostenido, pero nuestros dientes no se tocan, ¿sí? Este tipo de bruxismo tiene algunas variantes que se están viendo ahora y tienen que ver con la posición de la mandíbula. No siempre queda simétrica, sino que a veces uno tiende a propulsar la mandíbula y dejarla ahí o hacia uno de los costados. Esto sería ahí en tensión, adelante, se los exagero, o de uno de los lados, ¿sí? Y en esa posición, mucha tensión. Ese sería uno de los casos. El segundo tipo, ya vamos a tener contacto de los dientes, ¿sí? Y vamos a estar apretando. Por ende, este tipo de bruxismo es un poquito más peligroso en cuanto a que terminamos partiéndonos alguna pieza dentaria, o sea que hay un poco más de consecuencias estructurales. ¿Sí? Este tipo de bruxismo puede darse también de día o de noche. Y luego tenemos el bruxismo en el cual vamos a apretar y también generar un movimiento de cizallamiento, de rechinar los dientes, porque en general el que lo hace se da cuenta, si duerme con alguien, ese alguien va a escuchar realmente el chillido de los dientes que se están cizallando, que se están justamente desgastando. Entonces este tipo de bruxismo es un poquito más complicado porque también estamos no solo apretando, sino limándonos con nuestros propios dientes y desgastando las piezas dentarias. Este sí es más de la noche, ¿sí? En cuanto a las causas, en realidad tenemos causas estructurales y causas más funcionales. Dentro de lo que son estructurales es importante saber que hay que tener una atención médica adecuada. ¿Por qué? Porque tienen mucho que ver con apneas de sueño, ¿sí? Y o trastornos respiratorios que en general están, digamos, muy relacionados. La apnea de sueño es mantener la respiración, que puede darse de una forma neurológica o respiratoria. Y el bruxismo se da, en este caso, con una necesidad de que entre un poco más de aire, entonces se va hacia adelante la mandíbula o empieza a movilizarse en esta necesidad de que entre un poquito más de aire, pero que no lo logra. Y también se está viendo que tiene mucho que ver con los microdespertares que uno va teniendo en el tema de las apneas o en una mala calidad de sueño también sucede. Esos microdespertares generan como contracciones un poquito más sin control, entonces también generan un bruxismo muy característico.
Entonces, cuando hay apneas de sueño, es necesario ir a consultar con un neurólogo, con un neumonólogo. Otros trastornos respiratorios que también tienen que ver con la apnea, pero tienen más que ver con adenoides, ¿sí? Muy grandes, amígdalas muy grandes, cornetes que bloquean la respiración y se da mucho en niños. Este es un bruxismo que en realidad genera mucha tensión en la mandíbula. A veces hay movimientos laterales, ¿sí? Justamente en busca a ver si la vía aérea se destapa un poco, pero lo más destacado de este tipo de bruxismo es que se genera una hiperextensión del cuello, ¿sí? Y en general con una respiración bucal. Entonces, de esa manera, la mandíbula se traslada hacia adelante, las vías aéreas se abren y puede ingresar un poco más de aire, ¿sí? Este también es un tipo de bruxismo que en realidad la causa es mucho más importante que el bruxismo en sí y siempre hay que tratarla. Bien, por otro lado tenemos otras causas estructurales que tienen más que ver con la mordida, ¿sí? Con las piezas dentarias, si uno tiene una mordida cruzada, si faltan algunas piezas, si hay trastornos funcionales o para funciones de la lengua, con el apoyo, el habla, ¿sí? También va a estar relacionado un poco con otras disciplinas. Y por último, el gran responsable del bruxismo en general, ¿sí? Porque también están estas alternativas, es el estrés, ¿sí? Y van a decir, oh, el estrés tiene la culpa de todo. Un parte sí, lamentablemente. El estrés va un poco más allá de lo que uno ligeramente pueda llegar a decir estoy estresado, ¿sí? Se empiezan a generar realmente cambios en nuestro sistema nervioso autónomo. ¿Por qué el estrés genera bruxismo? Bueno, nosotros tenemos dos sistemas, ¿sí? Un sistema, ¿sí? Es el sistema nervioso autónomo. Dentro de este sistema nervioso autónomo, lo que vamos a encontrar es los encargados de mantenernos en equilibrio. ¿Esto qué es? Si hay una situación estresante, bien el sistema simpático se activa y nos mantenemos en lucha, en huida, preparados, ¿sí? Como para defendernos de esa amenaza, ¿sí? Por otro lado, si hay otro tipo de amenazas o también tiene un poco que ver con la personalidad de cada uno, nos vamos a ir a un sistema parasimpático, pero que tiene más que ver con un nervio que se llama el nervio vago y se divide en dos, con el nervio vago dorsal. Este nos va a mantener acá, despacito, chiquititos, congelados, ¿sí? También en defensa, pero en una situación no de lucha, sino de refugio, de retracción. Ambos para defendernos. Y por otro lado, también del parasimpático y relacionado más con nuestro nervio vago ventral, todo lo que tiene que ver cuando estas situaciones de estrés ya pasaron, ese nervio vago ventral nos va a dar homeostasis, es el equilibrio, es un estado de normalidad, de equilibrio para repararnos, para que haya una buena digestión, para que haya un buen descanso, para que haya una buena reproducción, para todas esas funciones que necesitan que estemos relajados, ¿sí? Para que todo el resto de la sangre pueda ir a todo el cuerpo y todo se mantenga en equilibrio. Entonces, es necesario este juego de ¿hay algo estresante? Me tengo que defender, vuelvo, me relajo, me reparo. ¿Qué pasa? En el día a día que tenemos, con muchos estímulos estresantes o muy fuertes, ¿sí? O sostenidos en el tiempo, nuestro sistema nervioso autónomo pierde la capacidad de volver a ese estado de homeostasis, a ese estado que necesitamos para repararnos, ¿sí? Entonces nos quedamos ahí en la lucha, en la huida, en el nerviosismo o en la parálisis, en la depresión, en me quedo quietito y no funciona, a ver si todavía
me comen, ¿sí? Es esto muy instintivo también, es muy primitivo. Entonces, en esa incapacidad de nuestro nervio vago de volver, ¿sí?, a un estado normal de equilibrio, hace que se afecte otro sistema, ¿sí? Tenemos el sistema nervioso autónomo por un lado, pero relacionado con nuestro nervio vago ventral están también relacionados otros nervios, ¿sí? El nervio vago es un par craneal, quiere decir que sale del cráneo. Hay otros nervios, ¿sí?, craneales, pares craneales, porque son dos, uno de cada lado, que están implicados y relacionados, ¿sí?, con las funciones de participación social. ¿Qué tiene que ver esto con el bruxismo? La participación social requiere de los ojos, la mímica, el tacto, los oídos, la cabeza que se mueva, que uno pueda gesticular y todas las funciones del vago ventral que nos mantienen en un estado de equilibrio para poder generar una participación social. Cuando uno de estos nervios se perjudica, ¿sí?, se genera algún tipo de disfunción, empieza a generar una disfunción en más de uno del resto del sistema. En el caso del nervio vago, cuando nos quedamos en un estado de estrés y no podemos volver a la homeostasis, empieza a haber una falla en ese nervio, ¿sí? Empieza a desregularse el sistema nervioso autónomo y por ende todas las funciones de nuestro cuerpo. Ese nervio vago, como va a estar funcionando mal, va a empezar a afectar a sus compañeros, ¿sí?, de equipo de participación social. En este caso, con relación al bruxismo, hablamos de nuestro nervio trigémino. El nervio trigémino tiene parte de relación, digamos, de función, un poco la lengua, ¿sí?, el gusto, el tacto, todo lo que es la sensibilidad de la cara, y están inervando a nuestros músculos masticatorios, ¿sí?, los que justamente se terminan afectando con el bruxismo. Entonces, se altera el sistema nervioso autónomo, se altera el nervio vago, se empiezan a alterar otros pares craneales. Por eso es tan frecuente además el resto de los síntomas, que ahora después vamos a ir a hablar, que tienen que ver con los otros pares craneales, ¿sí? El espinal, que tiene que ver con el trapecio y el écon, los de la nuca, que van a estar relacionados con los nervios oculares, ¿sí? Y así, incluso, bueno, el tinnitus, los acúfenos, ¿sí?, los pitidos que tenemos a veces en los oídos, e incluso parte de algunos tipos de vértigo, tienen que ver con toda esta desregulación del sistema nervioso autónomo. Y así es como llegamos al por qué el estrés genera bruxismo, ¿sí? Espero que haya quedado claro, cualquier cosa me preguntan, pero es como la versión corta de la historia. Obviamente en el medio hay un montón de cadenas hormonales, neurológicas, hay de todo, pero básicamente es por esto que nuestros músculos masticatorios empiezan a afectarse por el bruxismo. Entonces, una de las causas más comunes para nuestro bruxismo y más en el día de hoy, como es nuestra vida diaria, es el estrés. Bien, vamos a hablar ahora sí de los síntomas. Los síntomas, entonces, estábamos viendo, el más significativo en general es el dolor, ¿sí? ¿Por qué molesta? Porque duele. O sea, ¿por qué molesta el bruxismo? Porque duele, porque me parto un diente, una muela, un arreglo, un implante, etc. Entonces, dolores. ¿Dolores dónde? En un montón de lugares. Dolores locales, ¿sí? Nuestros maceteros, vamos a recordar que son como dos patillas que están acá, y apretamos, y acá se genera dolor. Dolores de cabeza, porque nuestros temporales, que están acá como un abanico, ¿sí?, arriba de nuestras orejas, también están en tensión y generan una tracción, ¿sí?, del cuero cabelludo, del cráneo, de las fascias, y esto genera dolor.
Esta tensión va a generar también dolores a nivel suboccipital porque genera una compensación biomecánica, entonces nos se van a empezar a doler los músculos de la nuca y que si encima tenemos alterado todo este sistema nervioso autónomo y por ende también los nervios oculares, nos va a afectar los nervios de la nuca que están estrictamente relacionados con los ojos, ¿sí? Con los músculos de los ojos. Por otro lado vamos a tener dolor de cuello. ¿Por qué? Porque otro de los nervios que estábamos hablando, de los pares craneales, inervan a nuestro trapecio famoso y a nuestro eco. Esto nos genera dolor de cuello, la tensión de los ECOMs nos generan migrañas, dolores, cefaleas, y así se arma una gran cadena de síntomas de dolores de todo tipo, ¿sí? Y color, básicamente. Entonces vamos viendo cómo se va relacionando una cosa con la otra. Otros síntomas del bruxismo, bueno, justamente son si me parto un diente, desgaste, ¿sí? De las piezas dentarias, retracción de encías, esto tiene que ver con la cronicidad y con el tipo de bruxismo. Sí, ahí ya tenemos que ir a consultar con el odontólogo, por lo menos al principio, después ya con el tratamiento en casa y con otras cosas, uno puede llegar a desligarse de esa plaquita tan molesta que hay que usar para dormir. Bien, ¿qué otros síntomas podemos encontrar? Lo que hablábamos del vértigo, algunos tipos de vértigo, acúfenos. Los acúfenos son los pitidos, ¿sí? En los oídos, y esto tiene que ver un poco también, no solo por lo que hablábamos de los pares craneales, sino porque la articulación de la mandíbula está separada del oído por una mínima lámina ósea, con lo cual cuando se inflama, se termina inflamando también el oído. Y es muy frecuente que mucha gente vaya al otorrino pensando que tiene una otitis y no la hay. Bien, hablamos de las alteraciones del sueño, de las apneas como causa del bruxismo, pero también el bruxismo puede generar disfunciones y disminución de la calidad del sueño. ¿Por qué? Porque es tanta la tensión que muchas veces se genera en nuestra mandíbula que nos termina despertando. Y encima esos micro despertares nos generan más bruxismo y así se arma otro círculo vicioso que suele ser muy molesto. Entonces, en consecuencia, tenemos dolores, descansamos mal, nos partimos una muela, nos duele la cabeza, tenemos acúfenos, un desastre, un horror. Pero no se desanimen porque tenemos la solución para todo esto, ¿sí? ¿Cómo vamos a trabajar todo esto? Tenemos 3 patas fundamentales que hay que trabajar. La primera, si no les quedó claro, hay que trabajar sobre el estrés, ¿sí? Hay que trabajar sobre la regulación del sistema nervioso autónomo. Y hay un montón de maneras de hacerlo, ¿sí? Con diferentes respiraciones, con diferentes técnicas neurofisiológicas, con terapia, con mindfulness, hay un montón de cosas para hacer, ¿sí? Yo les voy a enseñar desde mi profesión un montón de herramientas fáciles, rápidas y sumamente efectivas. Bien, eso por un lado. Es la gran pata que hay que trabajar. La otra pata es trabajar toda la parte muscular y miofacial. Muscular, ya sabemos, músculos, ¿sí? No solo que están implicados en la masticación, sino la nuca, el cuello, los ECOMs, ¿sí? Toda la musculatura de cabeza y cuello. Y las fascias, las cadenas miofaciales, ¿qué era esto? Las fascias eran ese tejido fibroso que nos envuelve, que envuelve a los músculos, que nos envuelve a los músculos, los órganos, a todo el cuerpo y nos da forma y nos sostiene. Y es medio fibroso y es medio rígido y le cuesta un poco elongarse, entonces hay que trabajarlo un poco más específico, con técnicas más específicas. Entonces, relajamos musculatura, pero también tenemos que estirar la parte facial, la parte de fascias, la parte de tejido fibroso, ¿sí? Ahí tenemos otra pata. Y la última pata es que no somos una cabeza y cuello, sino que somos un cuerpo, ¿sí? En el cual habitamos.
Y ese cuerpo está interrelacionado. La mandíbula tiene mucho que ver con el resto de las cinturas, ¿sí? Que es la cintura escapular, que son las escápulas, los hombros, y la cintura pelviana, ¿sí? Con sus huesos ilíacos, con su cadera, su pubis y todo lo que contiene. Y también los pies, ¿sí? Tenemos una gran relación entre los pies, los ojos, la mandíbula y obviamente el sistema vestibular como captores posturales, ¿sí? Los receptores que hay en todas estas estructuras van a definir nuestra postura. Entonces imagínense que si tenemos una alteración acá, por el bruxismo, va a estar alterada la información postural. Por ende vamos a empezar a tener compensaciones posturales también, ¿sí? Entonces es importante trabajar el resto del cuerpo y las posturas. Uno puede aflojar las cinturas, disociarlas, trabajarlas un poco, podemos trabajar los pies para desenroscar un poquito estas cadenas miofaciales que están todas alteradas y así también ayudar a equilibrar nuestra mandíbula. Cuando sobre todo, cuando encima de tener el bruxismo tenemos alteraciones de la mordida, tenemos una asimetría, así cuando abrimos y cerramos se nos va la mandíbula para un lado, para el otro, o incluso cuando estamos en reposo tenemos la mandíbula un poquito para un lado o un poquito para el otro, ¿sí? Tiene que ver con todo este juego postural. Entonces, esas 3 patas fundamentales para el tratamiento de bruxismo. Desde casa, ¿sí? Desde casa y en consultorio, pero particularmente desde casa. ¿Y qué hacemos con todo esto? Porque son un montón de cosas. Bueno, en realidad no es tanto. ¿Qué hace al éxito de un tratamiento de bruxismo? Porque me ha pasado de escuchar pacientes de que probaron un montón de cosas, mejoran, vuelven, mejoran, vuelven. Bueno, ¿qué hace la diferencia? La constancia. Primero, practicar y hacer las rutinas todos los días o casi todos los días. ¿Por qué? Porque necesitamos 8 semanas en principio para generar un cambio real en nuestro sistema nervioso autónomo como patrón, ¿sí? Para devolverle la capacidad a que vuelva a ese estado de normalidad y equilibrio, pero también a nivel postural y a nivel engrama motor, con todo el trabajo muscular y miofacial, también requiere de tiempo. Y como todo, la continuidad hace que vayamos juntando todos esos pequeños progresos y se vuelvan un gran progreso. Es como ir al gimnasio. Si uno va al gimnasio, hay resultados. Si vas una vez, después no, después sí, después dejo un mes, después vuelvo. No. Entonces, es un trabajo de autoconocimiento, de autoconciencia y de autocompromiso. Yo quiero vencer este bruxismo de una vez y para siempre. Entonces es necesaria una continuidad al menos por 8 semanas. Y luego, como vivimos en un mundo estresante, como vivimos en una determinada postura o en un determinado trabajo, en una determinada actividad, uno tiende a volver a eso. Entonces ahí uno toma recaudos, toma rutinas como de mantenimiento y es mucho más fácil. Y como uno ya se empieza a conocer, decís, ay, estoy empezando a sentir, bueno, tengo que hacer, tengo que retomar, los vuelvo a hacer. ¿Sí? Es un autocuidado y es un autoconocimiento. ¿Sí? La continuidad es la gran clave del éxito. Y por otro lado, por más de que tengamos continuidad, me van a decir, pero voy a tener que estar todo el día haciendo que el sistema nervioso, que la postura, que eso. No. Hay una manera mucho más eficiente de trabajar todo eso en 10 minutos. ¿Sí? Trabajando las 3 patas en 10 minutos, en 15 a veces. ¿Sí?
pero trabajar lo fundamental en una rutina de 10 minutos. 10 minutos, no es mucho, ¿sí? 10 minutos predescanso para trabajar sistema nervioso autónomo, para trabajar músculos y fascias, ¿sí? Principalmente. Y luego, 1 a 2 veces por semana, hacer 2 rutinas más. Que trabaje más la postura, que trabaje más la miofascial, que trabaje más lo del estrés. Ahí veremos cuál es la pata más floja de cada uno. Si bien hay que trabajar todos, se van a encontrar con que, che, cuando hacía los ejercicios de relajación era lo que mejor me hacía, o uy no, cuando me masajeaba era lo que mejor me hacía, o uy no, cuando trabajamos cinturas vi que me acomodaba. Eso es muy personal, ¿sí? Acá está el tratamiento completo, es la globalidad, son las 3 patas que hay que trabajar. Después cada uno tiene que ver cuál es la más fuerte o en realidad la más débil y cuál es la que hay que trabajar más. Entonces, a partir de ahí, 10 minutos por día, más 2 veces por semana, unos 15 minutitos más, 20, para trabajar el resto de las cosas. Entonces no es imposible, es fácil, es rápido y es efectivo, es eficiente. Por eso, cómo está armado el protocolo. Por ahora venimos viendo rutinas, ¿sí? Técnicas como salpicadas, hicimos por un lado temporales, por otro lado maceteros, que el intraoral, que lo importante es que se aprendan todas esas técnicas y después uno integra. Y es necesario justamente este esquema de trabajo. La continuidad, el qué, el cómo y el cuándo. De esa manera vamos a tener un tratamiento exitoso y se van a sentir mucho mejor en muy poco tiempo, ¿sí? Pero no hay que confiarse, porque uno se empieza a sentir mejor y decir, ya está, estoy bárbaro. No, 8 semanas. 8 semanas para un cambio estructural, ¿sí? En el sistema nervioso autónomo, 8 semanas para un cambio en todo lo que es el esquema motor, en todo lo que es la flexibilización de las fascias, requiere tiempo. Bien. Bien. Vamos a hablar un poquito ahora de los tratamientos externos. Recuerden que cuando sospechen de causas más respiratorias, más neurológicas, vayan a ver a un neurólogo, vayan a ver a un neumonólogo, vayan a ver a un odontólogo si tienen desgastes, etc. ¿Sí? Todo eso tiene que estar sostenido, ¿sí? Esto es un tratamiento que potencia todo el resto que podemos llegar a hacer, ¿sí? Que por sí solo ya es buenísimo, pero esto de ninguna manera los exime de ir a los médicos correspondientes, ¿sí? Siempre la interdisciplina es lo mejor que podemos hacer. Es cuestión de encontrar a los profesionales adecuados. De mi lado, del lado de la kinesiología, de la osteopatía, para mí la osteopatía es maravillosa y es fundamental, se hace 1 vez al mes y al principio, después con los ejercicios y con la continuidad se empieza a espaciar. ¿Por qué? Porque trabajamos un poquito más profundo todas estas patas, ¿sí? Vamos corrigiendo muchas más cosas. Acupuntura ayuda un montón para todo lo que es el estrés, para todo lo que es la tensión muscular. Se puso un poco de moda ahora el tema del TENS. En realidad el TENS son los electroditos, unos electrodos, que lo que hacen es generar un poco de analgesia. Es como si me tomara un ibuprofeno, pero a través de la analgesia, y relaja la musculatura. El problema es que no tiene resultados a largo plazo. Es súper importante cuando se van a hacer una placa de descanso, una placa miofuncional, que antes les hagan TENS, o sea, si se lo hacen es porque lo están haciendo en un muy buen lugar, porque cambia totalmente la mordida y la forma de la placa que después ustedes van a tener. Entonces ahí el TENS es maravilloso, pero no tanto como tratamiento en sí. Y después también se puso muy de moda el Botox, inyectar Botox en los maceteros. La realidad es que tampoco está teniendo tanto efecto. Sí, al principio, porque
paraliza parte del músculo, con lo cual no vamos a estar apretando demasiado, pero el resto de las patas está igual, ¿sí? Si no trabajamos la causa de los problemas, no vamos a llegar a muchos lugares. Y clínicamente no se están viendo tan buenos resultados, realmente no. Por eso no son cosas que yo recomiende. Todo lo que sean terapias, ¿sí? Psicología, psicoanálisis, hay un montón de tipos de terapias que están fabulosas porque van a estar trabajando mucho el tema del estrés, de cómo gestionar el estrés, de todo lo que hay atrás, ¿sí? De ese estrés, que es abordaje de esa rama, digamos, de la medicina. Así que como verán, hay que hacer algo más integrativo, pero el gran responsable de un buen tratamiento es uno, ¿sí? Continuidad, hacer los ejercicios, tratar de hacer bien las técnicas, ¿sí? Ahí va a estar la clave del éxito. Bien, ¿qué vamos a hacer ahora? Nos vamos a relajar un poquito, vamos a trabajar un poquito estas 3 patas. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a trabajar primero sistema nervioso autónomo. Lo vamos a hacer a través de una respiración y de un sonido. Con este sonido vamos a estar activándose nervio vago ventral. Es muy conocido el OM, ¿sí? En el yoga más que nada. Pero tiene una salvedad y es que lo tenemos que sentir que está acá, que vibra, ¿sí? En esta parte. O sea que es bien de garganta y que llega acá a la nariz. Entonces, la idea es tomar aire y cuando lo empiezan a alargar, ahí vamos a decir el OM y en la M nos quedamos vibrando. Se tiene que sentir como en la cara la vibración, desde la garganta hacia la cara. OM. Y largo, lo más largo que puedan, ¿sí? La M, largando, alargando, alargando el aire todo lo que pueda. Vamos a seguir. OM. Y una más. Bien. Ahora vamos a hacer una respiración cuadrada, que es la que ya hemos practicado. Tomamos aire en 4 segundos, sostenemos la respiración en 4 segundos, largamos el aire en 4 segundos y sostenemos otros 4. Aflojamos. Bien. Seguimos regulando el sistema nervioso autónomo a través de la estimulación de otros pares craneales. Lo que vamos a hacer es manos en la nuca, flojos los hombros, van a sacar la lengua al frente y solo con la mirada van a mirar a un lado por 10 segundos.
aflojamos y tragamos. Al otro lado. Aflojamos y tragamos. Y ahora la mirada va a ir hacia arriba. Aflojamos y tragamos. Bien, posicionamos la lengua sobre el paladar, manos al esternón y vamos a traccionar la pera hacia arriba. Aflojamos, rotamos la cabeza y ahora es la oreja la que quiere elevarse. Al otro lado, rotamos arriba. Aflojamos. Mano al hombro, arriba el codo, que no se levante el hombro, ¿sí? Rotamos un poco la cabeza y bajamos un poquito. Tiene que tirar en la zona del cuello, de la nuca. Aflojamos, cambiamos y rotamos y bajamos. Aflojamos. Bien, nos vamos a tomar de los codos, los hombros flojos, la cabeza queda mirando hacia el frente y vamos a bambolear un poco brazos y el cuerpo puede acompañar, pero la cabeza queda mirando hacia adelante. Subimos un poco los codos, no los hombros. Subimos un poco más. Aflojamos. Bien. Vamos a trabajar la parte muscular. Lo que vamos a hacer es, recuerden los pómulos, este huesito, llevo bien atrás y bajo. Y ahí me voy a encontrar con los maceteros. Vamos a presionar y vamos a masajearlos un poquito. Y bajamos un poquito. Bajamos un poquito. Volvemos a subir. Clavamos ahí. Abro y cierro. Aflojo. Dedos. Y ahí nos adherimos y movemos como queriendo despegar la oreja, los dedos de atrás el cuero cabelludo, los dedos de adelante prácticamente sobre el macetero.
Recuerden que si empiezan a bostezar, a suspirar o a salivar mucho es porque justamente se está regulando el sistema nervioso autónomo. Bien, nos vamos a adherir al temporal. Recuerden que es un abanico, nos vamos a adherir ahí, flojos los hombros y vamos a hacer circulitos para flexibilizar, para masajear y relajar. Poner un poquito más arriba, un poquito más abajo. Me quedo, presiono y un poco para arriba para hacer de sostén. Y ahí otra vez vamos a abrir y cerrar la boca. Y vamos a lateralizar. Aflojamos. Bien. Y la gran maniobra que me gusta a mí, si tienen la posibilidad de agarrarse el pelo y si no, se adhieren al cuero cabelludo con las yemas de los dedos o con la palma, pero si pueden agarrar desde la raíz del pelo, mucho mejor. Vamos a agarrarnos justamente arriba de las orejas, cerramos manos y ahí vamos a traccionar del cuero cabelludo, haciendo círculos, ¿sí? Como justamente despegando el cuero cabelludo. Va a estar trabajando sobre las fascias de los temporales. Así. Y aflojamos. Bien, ya estuvimos trabajando en las primeras dos patas. Para hacer el trabajo de integración con el resto del cuerpo y las cinturas, les dejo el video justamente en el cual estuvimos trabajando esa parte. Háganlo, disfrútenlo. Espero que les haya gustado, que les haya servido la información y los espero para que sean parte de este curso, porque es maravilloso lo que han mejorado muchísimos pacientes. Yo incluso, este curso nació por dos razones, ¿sí? Yo tengo bruxismo, vamos a decir que tenía, pero bueno, como yo hablé, hay una tendencia por el estilo de vida. Prácticamente no aprieto más los dientes. Me queda cuando estoy así como muy alterada, ahí empiezo y empezamos a hacer todas las maniobras correspondientes y relaja y baja, pero hace un año más o menos me partí 2 muelas, así que no me fue gratuito el bruxismo y lo empecé a ver en muchos pacientes en el consultorio. El 90% de los pacientes tiene bruxismo y el 90% de los pacientes están estresados. Entonces la idea surgió de haber tantas herramientas, ¿sí? Tanto estudio, tanto conocimiento, algo se puede hacer con todo esto. Bueno, allí fue cuando empecé a estudiar, a analizar, a armar, a probar, hasta que llegó este protocolo, ¿sí? Que es el que van a tener en el curso, que es los 10 minutos que generan una relajación maravillosa de la musculatura del sistema nervioso autónomo, ayuda muchísimo a dormir mejor, ¿sí? Y el resto de los protocolos, obviamente, para trabajar todas las patas. Pero lo más importante son esos 10 minutos predescanso que van a hacer la diferencia. Hay una maniobra en particular que es la estrella, digamos, del curso, y hace que los maceteros se relajen de forma inmediata, pero necesitan del resto para que esto de que perdure el tiempo, ¿sí? Por eso la estructura y el porqué de ese protocolo. Así que bueno, los espero
Espero que esto ya les ayude, que lo compartan a quien crean que pueden ayudar y ojalá estén de este lado diciendo me fue bárbaro, pude superar el bruxismo, puedo mejorar mi estrés, puedo gestionar mejor mis emociones, puedo disminuir y hasta que desaparezcan los dolores, puedo dejar la placa de descanso, por lo menos en momentos de estar más tranquila, puedo dejar definitivamente la placa. Hay muchas posibilidades y todas ellas nos llevan a estar mejor, a mejorar nuestra calidad de vida, que es lo importante, por nosotros, por nuestros seres queridos y porque nos queremos sentir bien. ¿Por qué no nos vamos a sentir bien? No hay que acostumbrarse al dolor, no hay que acostumbrarse a sentirse mal, a decir, bueno, ya está, tengo esto. No, siempre hay que encontrar, hay que buscar cómo podemos estar mejor. Y ya les digo, como les expliqué, la clave está en uno, es la constancia que uno pueda llegar a tener. No siempre es fácil, en absoluto. La voluntad no es algo adquirido muchas veces, no adquirido, sino que uno nace con demasiada voluntad, sino que al contrario uno tiene que ir adquiriendo voluntad y entrenándola, como todo, continuidad, ¿sí? Pero se puede y vale la pena. Bueno, nos vemos.